Tere, kallid inimesed! Täna mul tekkis jälle selline mõte, et teeks teile väikse video siin, räägiks oma mõtteid, vaatame, mis saab, mis nendest mõtetest saab, mis tulevad otse südamest ja tuumast. Mul on viimasel ajal olnudki sellised uued taipamised ja tunnetused ja eks nad vaikselt kogunevad ja jälle uuenevad ja mõtlesin, et enne kui ma jälle nagu sellest punktist edasi liigun, siis võiks nagu need asjad lihtsalt teile ära rääkida ja eks ma lõpus jälle tõmban natuke kaarte ka. Ja praeguseks ma siis tulin siia ühte enda kodukoha parki, mis on väga ilus park, siin on papagoid lendavad ja hästi palju linde on ja siis inimesed käivad siin lihtsalt jalutamas. Ja näete, puude otsas on sellised lillakad õied ja ilus loodus on tegelikult siin ümbruskonnas. Ja sellega seoses päike toobki nagu selle rõõmu välja, et tahad rääkida ikka südame asjadest, eks ole. Ja üks minu selline lemmikteema, nagu te teate juba, on ikka armastus. Sest mul on armastusenergia väga sügavalt siin sees. Tunnetan seda kogu aeg ja igaüks tunnetab seda täiesti erinevat moodi. Aga mina tean, et ma olen enda sees tunnetanud teda ikkagi sellise väga võimsa energiana. Et armastust ei saa seostada alati mitte ainult nagu suhtega, vaid see on nagu selline võimas energia, mis meid hoopiski käivitab ja mis meid paneb ennast avama, paneb ennast väljendama. Ja väljendus tulebki nagu siit südametšakrast kurgutšakra kaudu välja, et me saame, kui me nagu väljendame oma sügavaid sisetundeid ja tundmusi, meie hing väljendub kurgutšakra kaudu. Ja seda tuleb teha sellepärast, et see ongi see koht, kus me nagu areneme ja me avame ennast ja sellega me tõmbame ka magnetina armastust endale ligi ju. Mida rohkem sa enda sisemisi tundeid väljendad, seda rohkem tuleb ka sinu poole seda. Sest see, mida sa välja siit annad niimoodi südamest, mida sa välja annad inimestele, kas töö kaudu, näiteks sulle meeldib sinu töö ja sa teed seda südamega, sa keskendud sellele kogu oma hingega, paned oma aega, ressursse, kogu fookuse sellele, siis see töö kannab ka lõpuks vilja. Ta toob sulle nagu selle energia tagasi, kus sa hakkad nautima seda tööd või siis isegi töö tulemusi. Et selleks peabki enda sellist südame energiat nagu andma. Täpselt sama on tegelikult ka suhete puhul, meeste-naiste suhete puhul, laste, vanemate suhete puhul, täpselt samamoodi, et sa annad oma südame energiat inimestele tegelikult. Ja kui sa annad seda nagu hästi puhtalt tingimusteta, sa ei oota kogu aeg midagi, et kui sina annad, et sa pead tingimata midagi nagu vastu saama, siis see ei ole nagu sellisest nagu ego pinnalt ei tule see, vaid see tuleb just sealt puhtast südamekohast, eks ole. Siis see tuleb sinu poole ka tagasi. Et see on ükskõik millega. Aga siinkohal on ainult üks asi, mis mina olen nüüd kogenud sellist asja, et vaata, kui sa oled väga niisugune avatud ja su südames käib selline nagu mingisugune energiamöll kogu aeg, nagu minul käib,
siis seda intensiivsemalt ma seda ka väljendan. Ja paraku see teeb ka mind kohati nagu võib-olla ka selliseks nagu hästi jõuliseks ja võib-olla ka veidike obsessiivseks isegi. Ja see kipub naistel olema see ülearmastamine. Et mis asi on ülearmastamine? Ülearmastamine ongi nagu selline asi, kus sa hakkad rohkem andma välja endast, hakkad rohkem ennast andma, kui tegelikult oodatakse ja see nagu, sa ei pane seda hetke tähelegi, kui see võib isegi muutuda kuidagi, ta hakkab nagu seostuma selle egoga ikkagi. Et sa küll nagu annad südamest, sa tunnetad seda, et sa tahad südamest anda. Aga paraku ei pane seda õhkõrna piiri tähele, kus muutub see nagu kuidagi selliseks kuidagi obsessiivseks ja seda kardetakse, eriti mehed kardavad seda, kui naised muutuvad sellisteks. Aga iseenesest ei ole see enda väljendamine tegelikult just ongi õige enda tundeid väljendada, sest kui sa enda sisse jätad, siis sa nagu tegelikult surud endas kõik enda energiad ja emotsioonid, tunded kinni. Ja see võib sind teha haigeks, see võib hoopis vastupidi, see võib nagu mõjuda depressiivselt. Et mina olen nooruses olnud selline inimene, kes ei julge oma tundeid väljendada, eriti kui ma olin täiesti nagu selline 20-ndates, ütleme, verinoor ja esimesed armastused tekkisid ja siis ma olin nii kinnine, ei julgenud väljendada, sest ma kartsin, et naeruvääristamist. Ma kartsin, et mind siis nagu tühistatakse ära lausa. Või et ma teen ennast nagu narriks. See ongi see põhiline, mida inimesed tegelikult kardavad, eriti naised. Ja meid on ju kasvatatud ka nagu selliste mustritega, et naine ei või enda tundeid üldse väljendada. See oli nagu vanasti oligi see teema, et ikka enne tuleb väljendab mees ja siis hakkab naine ennast väljendama. Et aga kes ütleb, et see järjekord peab just nii olema, et esiteks naistel on täpselt samamoodi tunded nagu meestelgi ja kui naisel tekib esimesena see tunne või ta avastab endas esimesena selle tunde, siis ma arvan, et tänapäeval ei ole mingi teema see, et ta ei võiks oma emotsioone ja tundeid ikkagi nagu autentselt väljendada. Aga tuleb lihtsalt tajuda seda piiri, kus sa võib-olla lähed liiga jõuliseks sellega või lähed liiga nagu pealetükkivaks või liiga palju tuleb seda korraga. No siis see ehmatab vist ära küll, et tegelikult kui teistpidi vaadata, siis kui mehed on sellised naiste suhtes, siis tegelikult eks ta ole ka samamoodi. Et ega jah, mind on ikka noores eas hästi palju nagu selliseid pealetükkivaid mehed on mind ikka taga ajanud ja ega see meeldiv ei olnud küll. See tekitas minus nagu mingisuguseid hirme üles. Ja ma mõistan seda olukorda, kui see tekib. Aga siis ongi õige võib-olla tõmmata nagu tagasi, kui see olukord on juba tekkinud, siis seda tagasi nagu iseenesest ei saa võtta, sa oled juba ennast väljendanud, eks ju, et siis on võib-olla mõistlik lihtsalt rahusse minna või tasakaalustada ennast ja küll siis kõik
energiat lähevad jälle nagu rahulikumatesse vetesse või energiat jälle lähevad niimoodi rahulikuks ja tegelikult võib-olla üldse, kui sa võtad oma sellise väe ja energia tagasi, siis siis ei juhtugi mitte midagi ju tegelikult, et elu paneb ju ise kõik asjad nagu tegelikult paika, et kas, kui sa oled enda tundeid ikkagi väljendanud, siis kas sealt tuleb edasi midagi või ei, aga põhiline on see, et jälle varjamine ei ole ka nagu õige, sest kuule, mammutid surid ju ka niimoodi välja, et üks mammut ütles teisele, et noh, teine ja tegelikult ei toimunud mitte midagi ja nii nad välja suridki. Eks ta nii on. Ja Põhjamaa inimesed on eriti hästi kinnised, kui ma siin Hispaanias inimesi vaatan, siis näiteks siin pidid üldse naised ütlevad tegelikult meestele siin, kui miskit toimub, kas või on mingi konfliktsituatsioon, siis öeldakse kohe see asi klaaritakse nagu koheselt paugu pealt ära, nii et siin ei ole nagu pikka vindumist ega tagasi hoidmist ja need suhted kestavad ka kauem selle tõttu, sellepärast et need asjad klaaritakse nagu kiiresti ära. Et olgu hea küll, et tänaval võib kuulda siin isegi mingit kisamist teinekord, et keegi karjub kellegi peale, aga nad on lihtsalt nii temperamentsed, et neil tuleb nagu kohe see esimese pauguga välja, et need emotsioonid ja ütlemised ja siis muidugi pärast kallistatakse ja lahendatakse hoopis kuidagi rahulikumalt ära, aga sisse nagu ei jäeta mitte midagi ja tegelikult suhted kestavad. Et ei ole neid lahutamisi nii palju kui Põhjamaades on. Ja ma ise olen tegelikult ka sellise väike tulisema temperamendiga ja mida rohkem ma olen enda sisse hakanud vaatama, siis seda otsekohesemaks ma olen hakanud muutuma, seda täpsemini ma ütlen, mida ma tunnen ja mida ma mõtlen ja mida ma soovin ja nii on. Et kas sealt nagu midagi edasi toimub, ega selles ei olegi asi, vaid asi ongi selles eneseväljenduses, et inimene peab saama enda tundeid, mõtteid väljendada. Et kui ta nagu, mitte see, et ta nüüd mis sülg suhu toob, seda ma nagu ei pea õigeks. Ikkagi nagu sellises emotsionaalses intelligentsuses teist inimest austavalt, arvestavalt, et ja kui miski asi läheb nagu tasakaalust välja, siis see asi peaks nagu võimalikult koheselt nagu ära klaarima, et mina olen nagu sellist asja siin tähele pannud. Siis teine asi on üldse see, et suhetes kohal olla. Kui sa kedagi kuulad, eks ju, et sa siis kuulad, mitte ei näpi telefoni, ei ole kuskil mujal oma mõtetega, vaid oled just selle inimese, nagu tunnetad, mida ta tahab sulle tegelikult öelda või mis tal on nagu hinge peal, mis tal on öelda sulle. Ja ma olen enda sisevaatlustes hakanud tähele panema sellist asja, et teinekord ongi, et inimesed ei väljenda suuliselt üldsegi mitte seda, mida nad tegelikult, mis nende enda energiad räägivad. Energiad räägivad hoopis teisi asju, kui see suu räägib. Mitte, et nüüd kõik maske kannaks, kannavad ka, aga ja ega neid maske nagu nii naljalt eest ära ei võeta ka.
isegi kui sa näed, et on mask ees inimesel ja sa ütled, et sa näed midagi muud, siis ikkagi siis on veel rohkem minnakse kinni tegelikult, et ei võeta neid maske ära. Et see sulgumine tuleb ikkagi mingitest oma traumadest. See tuleb ikkagi sellest, et kas siis ei ole kuulatud seda inimest või on et ta on ise ka oma eneseväljenduses saanud pihta, et ta on saanud, ta on üritanud võib-olla liiga julgelt kuskil ennast väljendada ja siis on talle tulnud pauguga tagasi nagu, et kas siis naeruvääristatud või ei ole kuulatud, lihtsalt on mõtetega kuskil lennus oldud või on, ütleme nii, et seda on pärast kuritarvitatud näiteks. Seda väljendust. Et seda saab, paljud inimesed ju ka kuritarvitavad enda kasuks. On minul täpselt samamoodi juhtunud, et ma räägin midagi, ma räägin oma mõtetest, ma räägin räägin oma tunnetest ja pärast see tuleb ringiga tuleb tagasi ja seda on kuritarvitatud. Minu usaldus siis või minu usalduslikku eneseväljendust. Aga ma olen otsustanud, et sellest hoolimata ma ei sulgu. See on valik, et see on otsus ja valik, et isegi kui seda on tehtud ja minu usaldust on kuritarvitatud ja mulle pärast sellega tagasi löödud, siis ma võtan seda inimest nii, et tema valis selle. Ma ei hakka kõiki inimesi niimoodi selle mütsiga lööma, et kõik inimesed on nüüd sellepärast ebausaldusväärsed või et ma ei hooli või ei armasta neid või ei ava ennast. Sellepärast, et üks selline ebausaldusväärne inimene minuga niimoodi käitus. Et kui ma siis hetkel ei tahtnud näha ja tegin ise selle vea, et ma valisin ta hetkel enda usaldusaluseks. Aga ma ei süüdista selles mõttes mitte kedagi teist, kui ainult peab enda pihta vaatama, et kus sa ise siis, et miks sa räägid oma mõtetest, tunnetest sellisele inimesele, kes tegelikult ei saa sellest isegi aru, hoolimata sellest, et ta võib-olla näiliselt kuulab, aga ta tegelikult on kuskil mujal hoopis. Ja teine asi, et ta võib-olla üldse, tema on hoopis teise taustaga või temal on oma mingisugused traumad ja läbielamised ja siis ta ei taha kuulata. Ei taha kuulata ja temal on mingid plokid. Vot see ongi see, et me lihtsalt ei taju inimesi mõnikord. Ei taju inimesi lihtsalt. Aga mida rohkem ma olen hakanud enda sisetööga tegelema, oma sisevaatlustega, siis hakkab ka ma olen hakanud järjest rohkem oma sisetunnet ka usaldama, et oma südametšakrat, oma südant olen hakanud usaldama. Kõik, mis minu intuitsioon ütleb, keda ma saan usaldada, keda ma ei saa usaldada. Ja eks võib ka ikkagi hoolimata kõigest võib valesti mõelda, aga need ongi siis sellised õppimise kohad meil, et sellest hoolimata ei tasu ennast lukustada minu meelest. Ei tasu minna lukku sellepärast, et keegi on selline, kes on sinuga võib-olla väärasti käitunud, et nüüd laiendada kõikide inimeste peale seda.
ma arvan, et teised inimesed ei ole seda ära teeninud, et nendest niimoodi mõelda. Ja vot see on nagu see, et pigem ma suhtun ikkagi kõigesse, mida ma enda ümber näen ja tajun ja inimesi ka sellise avatud hingega või avatud südamega. Näed, lendab ilus liblikas seal ja ma imetlen teda ja olen nii rõõmus selle üle. Või siis tuleb keegi minu poole avatud südamega ja siin oligi eilegi, kui olime siin naistega arutasime siin hoopis mingisuguse idee üle, et tahtsime siin hakata Hispaanias laata korraldama, siis nii tore on avastada sellist asja, et inimesed nagu on täpselt samal platvormil ja nad kuidagi tulevad sinu selle sünergiaga kaasa ja meil tekib nagu selline mõnus koostöö ja selline power, eks ju, ja me ei karda nagu. Ja kui sa sellises energias oled, tuled nagu südamest välja, hakkadki niimoodi mõnuga midagi tegema, siis tulevadki mõnusad asjad ju. Mõnusad inimesed tulevad ja tühja mul nendest, kes minuga suhelda ei taha või minuga selle lainepikkusel ei ole. Las nad siis olla. Et võt sellise avatusega tuleb elu elada. Siis tulevad head asjad, tuleb küllus, tuleb päike, tulevad kõik toredad asjad tulevad sinu juurde. Et ma pidin ju kaarte ka teile panema. Õige. Paneme siis selle kohta kaarte kõigepealt, et maikuu kohta me juba tegime, emadepäeval me tegime ka siin, panime kaarte, et küsimus võiks olla selline, et mis saab edasi lähiajal, mis saab edasi? Ükskõik mis teemadel, mõelge oma asjade peale lihtsalt. Mõelge kas siis, kellel on mingisugused tööteemad, kellel on mingid näiteks mingisugused projektid või on suhteteemad või mis iganes. Mis saab edasi lihtsalt? Ja see on kollektiivne, et siis igaüks vaatab. Ma panen 4 kaarti ühest pakist. Mul on jälle kaasas siin kokku 3 pakki ja ma panen igast pakist siis 4 kaarti ja vaatame, mis nad ütlevad. Nii, mis saab edasi nüüd lähiajal? No ütleme, see lähiaeg on siis mingi 1-3 kuud, et lähiajal, mis saab edasi? Üks kaart kukkus. Hierofant. Tuli mõõkade 5. Nii, 4 kaarti. Siis ühest pakist ma näitan ära need. Räägin kõigepealt nende kohta ära, mis need siis on. Nii, mõõkade kuninganna, hierofant, müntide rüütel ja mõõkade 5. Mis saab edasi on see, et siin luuakse keegi väga sellises mõistuses ja tark naine mõtleb strateegiaid välja või siis püüab otsekoheselt asju lahendada. No mida ma just enne rääkisin, et otsekohesus on tegelikult väga vajalik selline oskus.
et ega see selline keerutamine, see tekitab väga palju selliseid erinevaid arusaamisi ja siis tegelikult ei saadagi aru. Aga samal ajal ollakse usalduses ja ka nagu kuidagi mõeldakse sellisest nagu kõrgemast positsioonist asju. Keegi aeglane müntide rüütel ehk siis selline rahulik kahe jalaga maa peal mees on orbiidis, nooremapoolne. See võib ka tähendada muidugi ükskõik, kes mind vaatab praegu, et teil üsna sellised kahe jalaga maa peal materiaalsed tegevused, kui see on nüüd tööteema, siis saab edasi see, et üldiselt mõeldakse strateegiliselt ja ka sügavuti, mõeldakse välja plaane, tarku plaane, aga võib tekkida konflikti oht, võib-olla siis ikkagi ka targalt minnakse edasi mingitest konfliktidest näiteks. On ka oht midagi kaotada muidugi samal ajal. Ja siin võib tekkida mingi konflikt ka mingi kahe mõistuspärase inimese vahel. Selline mingi terav ütlemine näiteks võib tekkida. Kuigi see müntide rüütel on suht selline nagu rahulik ja tasakaalukas meesenergia. Ja ta vaatab hästi palju ka kuidagi sissepoole, aga no mingi konflikt siin on. Siis edasi võtan selle paki. Mis saab edasi? Mis saab edasi? Kukkuski 4 kaarti täpselt. Poodu, mõõdukus, müntide äss ja karikate 10. Nii. Minu koer raugub siin kõrval. Poodu siis on rippuv mees, on nagu see tähendab siis seda, et tuleb usaldada elu. Tuleb usaldada elu ja tasakaal, et hoida tasakaalu. Kui sa usaldad elu, siis sa hoiad ka tasakaalu. Ja samal ajal ongi, et seda näiteks poodu kaarti võib vaadata nii pidi ja naapidi, et kas sa vaatad, nagu ta vaatab maailma niimoodi alt üles. Kas näiteks siin näitab, et selja taga on valgus ja ta vaatab ühele poole pea alaspidi ja ta ei saa midagi teha. Või vaatab ta teiselt poolt ja teisel pool on ühed inimesed, ja siin on täis taevas. Et see on see vaatenurk, kus tema nüüd siis seda maailma näeb. Et isegi kui sa ei saa midagi teha, sa saad muuta vaatenurka ja näha asju hoopis teistsuguses perspektiivis.
ja täpselt sama on ka see, et tasakaalu loob, kui näiteks vaadata siin seda kaarti, et siin tullakse nagu sellise nagu võidukana kuskilt ja mida tema siis näeb, ta näeb teisel pool, kes teda vaatab, et on valgus ja seal on nagu selline tasakaalupunkt, et üks naine siin ühe jalaga seisab, et tal on tasakaal keskpunktis. Et vot, et ongi, et oleneb kust poolt, kuidas sa vaatad, kui siin näiteks hobusel on põlevad silmad, ta tuleb sellise mingi võiduvajaduse ja tulisusega. See tasakaalupunkt tähendab, ongi see, et kui su silmad põlevad, ehk siis sa seestpoolt põled ja sa ei saa tasakaalu, siis sa oled pigem nagu kaotaja, eks ju. Sa lähed tasakaalust välja, sa võid midagi ära rikkuda, aga tuleb leida see tasakaal, et sa suudad selle ühe jala peal seista, nagu see naine siin. Ja siis tekib see toob nagu see, kui sa usaldad elu ja püüad tasakaalu hoida, siis tuleb külluslik elu, küllus ja koostöö, pererahu, kõik igasugused nagu karikad on kõik täis, et see tasakaal nagu, mida tuleb hoida nii suhetes kui tööasjades kui milles iganes, see armastusteema, mida ma enne just rääkisin, see tasakaalu hoidmine, et sa ei lase midagi üle nihkesse ja üle ei armasta ja et muidugi ega armastust ei ole kunagi liiga palju, aga ütleme, see väljendus, see võib kellelegi muutuda võib-olla koormavaks, et siis armastamine on ka see, kui sa tõmbad ennast tagasi ja oled lihtsalt rahus. Lased teisel ka rahus olla ja annad talle ruumi. Kõik on armastus tegelikult. Et see ei tähenda seda, et sa oled selle inimese jaoks nagu kadunud. Ja minagi ei ole selle inimese jaoks kadunud, aga tuleb siis nagu korrigeerida enda vaatenurki. Et sa niikuinii midagi üle teha ei saa, seepärast sa oled poodud. Ja võtame mustlaste paki. Teeme ikka kõik kaardipakid ilusti läbi, siis sealt võib, et seda informatsiooni nagu enda sees kaaluda on hea, kui on rohkem informatsiooni. Et ise valida siis, et mis nagu kõnetab, mis on õige ja mis ei kõneta, see jätke kohe kõrvale, ärge seda isegi rohkem edasi kuulake. Nii, ma võtan nüüd selle paki, mis mulle ka väga meeldib, see mustlaste pakk. Et mis saab edasi? Paneme 4 kaarti jälle. Mis saab edasi? Kollektiivis. 2 juba hukkusid. Mis saab edasi kollektiivis? Mis saab edasi kollektiivis? Nii, 1 kaart veel. Mis saab edasi kollektiivis? Nii, 1 kaart tuli isegi rohkem, 5 kaarti siis. Aha, väga huvitav. Väga huvitav. Nii. Paras, siis abielu, siis õnnetu, siis kõiksus ja reis. Visiit, jah, reis. Et tegelikult see on nagu selline, et keegi siin vargsi tegutseb kuidagi varjatult. Keegi tegutseb varjatult ja samal ajal on universumi pilk tal peal. Midagi sa ei saa varjata, midagi sa ei saa salaja teha. Siin võib olla ka mingisuguse suhte kõrvalt tehakse midagi ja siis reisitakse kuskile või kas reisitakse kuskile mingisuguse
abielu kõrvalt või on kellegi varjatud käitumine suhtes või mingisuguses liidus või mingisuguses koostöös näiteks. Mingi varjatud liikumine teeb kedagi kurvaks. Igal juhul on sellel selline nagu universumi pilt peal, et siis ärge salatsege, kes on nagu mõelnud siin midagi saladuslikult tegutseda, et see vargakaart on nagu, ei ole hea kaart. See teeb õnnetuks kellegi teeb see õnnetuks, kas siis mingis liidus, mingisugune kellegi liikumine või kohtumine võib kedagi õnnetuks teha, aga sellisel juhul on karmakaart ka siin kohe kõrval. Nii, nüüd läks karmiks, on ju. Jah, aga vaata, mis see viimane pakk siis, see on Lenormandi kaardipakk, see on see Napoleoni ja Josephine pakk. Oi, ma näitangi teile kohe selle Napoleoni kaardina, et see on see noorem Napoleon, aga siin on veel teine Napoleon ka. Oot. Kohe ma leian Napoleon ja Josephine. Ja Josephine, vaat see on Josephine siin. Ja Napoleon. Siin on teine Napoleon. Ja siin on tema see suur armastus veel Marina Valeska, jah. Et sellised, see ongi tõesti väga põnev pakk tegelikult, millest ma ükskord hakkan teiega rääkima. Ma hakkan tõlgin natuke seda ungarikeelset raamatut, mida ma sain selle nagu Napoleoni kaardipaki tõlgitsus. Aga seal on nagu sellest nende elust ka, et see on põnev raamat tegelikult. Aga vaatame nüüd siis, mis edasi saab. Mis saab edasi? Mis saab edasi selle kollektiiviga? Mis saab kollektiivis edasi? Siin tuligi. Nii. Aga tuli rohkem kaarte, kui tegelikult tuli siin praegu 7 kaarti lausa, nii et saite boonuseid juurde. Siin teeb keegi otsuse, ankurdatud otsus. See on truudus, lojaalsus, koer. Keegi teeb väga sellise lojaalse otsuse, keegi mees. Tahab kellelegi kas liituda kellegagi või sõrmuse ulatada või siis jah, see võib ka abielu ettepanek olla kellelgi ja üsna avalikult veel. Keegi selline silmapaistev tegelane ja ta võib olla ka jah, kuigi tal see praegu on nagu varjatud veel siiski, kuukaart on välja, et see mõte, see võib alles mõtte tasandil olla tegelikult. Ja tal on mõte liikuda teekonda ees. Ja see mees on siin, et see mees tahab kellelegi, ta on teinud lojaalse otsuse, truu otsuse, ankurduda ja minna kellelegi tegema ettepanekut. Ma ei tea, kas see on abielu ettepanek, see võib olla mingi muu, see võib olla töö ettepanek, see võib olla suhte ettepanek, see võib olla mingi liitumine, mingi liit. Aga jah, et vaata, kui teises pakis siin mustlaste pakis tuli välja ka selline mingi varjatud asi, siis ma soovitan siiski ausalt tegutseda. Et kellel iganes on nagu sellised mõtted sees. Ja kui vaadata veel siis seda teist pakki, et tasakaal ja küllus,
ja tegelikult ka koos olemine, et igast konfliktist on tegelikult võimalik üle saada, et need konfliktikaarte siin olid, aga need konfliktid peaks targalt, rahumeelselt, otsekohesusega ja niimoodi. Mina näiteks soovitaksin otse rääkida asjad selgeks, ilma tülita, austusega loomulikult, et ilma mingi, et nüüd me sõimame kellegi läbi ja et mitte niimoodi, vaid pigem, kui on midagi vaja öelda, siis ikka hästi sellise tasakaalukaga, aga ausalt. Ausus on tegelikult asja võti. Ja sellega ma tänase video lõpetan. Mul siin koer tegi ka vahepeal häält. Karmilt ütles teile, et leidke enda sees üles tõde, leidke enda sees üles armastus ja väljendage ennast. Seda tahab ka teie kurgutšakra, sest kui te ei väljenda ennast, läheb kurgutšakra ja energeetiliselt tekivad klokid ja siis hakkavad igasugused sellised probleemid tekkima inimesel. Kõik need depressioonid ja sisemised konfliktid on pärit just sellest, et me ei väljenda ennast õigesti. Ilusat nädala lõppu teile ja mis iganes mis ajal te ka ei vaata, ka vaadake, mida siis kaardid teile räägivad. Aitäh teile!